tei kaisa sungmung wngkha no bai ni wngkha hansao hingke oro option A o tongo jora ni mari option B o tongo khlai sini mari option C o tongo sök rwgjak wakhlai tei option D o tongo sakani thaisa phanaya hingke no bai ni obo boroni klai bo topic ni klai जों sangapuli saimana nango obo wngkha chini sinimari topic ni sinimari hingke chini sinimari dal bwsuk tong chini sinimari dal ni tongo tamo hingka hingke kokthai sinimari tei kaisa hingka hingke khlai sinimari hingke o no bai ni hingman jaga tamo oro जों tamo khlai sinimari hingka hingke je kokthaio tam tongna nangnai je samung kwrwngjak tongna nangnai samung bujokjago eobo hai hingke जों no bai ni hingma jaga tabuk no hingka hingke tabuk rwmai no hingma hai ta rwmai no hingke ni hingke rwmai ni hinine जों je tamo mungni ulo ba kokthaini ulo thepamani rok hingke o no bai ni o tamo जों tamo hwnai samung kwrwngjak manya haini bagi bono tamo hwnai je samung kwrwngjak ya hingke bono tamo hwnai kokthai sinimari tei samung rwgjak samung bujokjaka hingka bono hinai khlai sinimari hingke chini no bai ni wngkha tamo wngnai bini correct answer hingka hingke chini oro kokthai sinimari ni option rijak kwrwi haini bagi chini oroni soi phirok wngkha option D tamo sakani thaisa panoya oroni option o no bai ni ni wngkha tamo wngnai sakani thaisa panoya phiya muitu narakdi bini correct answer bobo hingka hingke kokthai sinimari wngnai soi answer hingka hingke kokthai sinimari wngnai buchikha eobo hai।